diwrnod fi'n newid o dydd i dydd yn dibynnu ar be fi'n neud. So fi'n neud lot o admin a gwaith clinical. Just dibynnu ar pa diwrnod yw a beth sydd mewn. So falle byddai'n neud nurse consults neu byddai yn theatr. Byddai just yn dibynnu ar beth sy'n digwydd ar y diwrnod. Mae bob diwrnod yn gwahanol, achos mae nurses yn neud lot o stuff o fewn y practice. So fi'n gallu gwneud consults trwy dydd, ble fi'n gweld pobl, neu fi yn theatr gyda'r vets, neu fi yn kennels yn edrych ar ôl unrhyw anifeiliaid sy'n sâl mewn fyna. So lot o gwahanol pethau bob dydd, really. Mae'r tîm yn Magu Hall yn agos iawn. Fi wedi bod yn gweithio yma am 9 blwyddyn. Fi'n dod ymlaen â pawb. Fi'n dod yn nabod yr anifeiliaid i gyd, so chi'n agos i, obviously, clients. Mae'r lle yma o gwaith, mae lot o opportunities wahanol i gael, yn dibynnu ar beth chi moyn wneud. Mae pawb fi'n gweithio da'n really nice, so fi'n hoffi yna beth i fe. Fi jyst yn licio'r swydd. Mae fe'n rhywbeth fi wastad i moyn wneud. Mae'r gyrfa gallu newid, so dechreuais i 9 blynedd yn ôl fel animal nursing assistant. So oedd hwnna jyst yn meddwl, o'n i'n helpu y vets mas yn wneud pethau fel lab work a just pethau ddim yn consults, basically. So ar ôl cwbl o blynyddoedd, nes I dechrau yn coleg yn Pipolwyd yn Sir Gâr, a nes I cwrs am cwbl o blynyddoedd, a wedyn ges I level 3 yn vet nursing. A ar ôl graddio, dechreuais I fel head nurse, another opportunity to troi lan, a dyna ble fi nawr. Fi dechreuais I obviously just fel nurse. Nawr fi'n coacho students yn y job. Hefyd, obviously bydd mwy o cyfleoedd i dod hefyd, falle. Gweithio lan I pethau arall, falle ddim dilyn, ond yn y swydd hyn hefyd. Os chi'n meddwl byddech chi moyn wneud rhywbeth anifeiliaid, byddwn ni'n suggesto cael work experience yn vets neu mewn kennels neu unrhyw beth anifeiliaid, just yn wneud yn siŵr bod chi'n joio'r swydd na, a mae fe'n iawn I chi. Mae lot o pobl yn wneud a sy'n mynd iawn, just fel chi ddim yn wastad amser eich hunan. Ni'n siŵr bod nhw'n gwybod bod nhw'n moyn wneud achos mae fe ddim wastad yn neis. Mae fe'n dibynnu ar y dydd, mae dyddiau galed fan hyn hefyd. Newch yn siŵr bod chi'n dad anifeiliaid, licio anifeiliaid I gyd, hapus yn siarad â pobl, just popeth fel. So, mentation yn Sir Gâr yw, mae fe'n leol iawn, mae fe'n cymdeithas agos a bydd pawb yn cael ei nabod yn gilydd. Fi'n meddwl mae hwnna'n really special yn ardal fel Sir Gâr. Mae fe'n meddwl fi wedi gallu aros gytre safi aran I prynu tŷ fi hunan yn lleol hefyd. Hefyd fel ni'n gallu defnyddio'r Cymraeg yn y swydd hefyd. Gael popeth yn lleol, so mae fe'n neis. Dim panico, fi'n credu yw'r un sgil, achos obviously mae pethau'n gallu digwydd, mae eisiau ni jyst cadw'n eitha calm. Bod yr amser, eitha dda yn communicato gyda pobl, obviously ni'n gofod siarad gyda nhw'n beth I pethau eitha galed weithiau. Gyda gweithio fel tîm, achos ni, obviously, y vets, ni a pawb arall yn gweithio'n really dda fel tîm. So, un o'r myths mwyaf mae pobl yn meddwl ni'n neud fel nurses yw eistedd yn kennels ac cwtio puppies a kittens, ond sim hwnna'n digwydd o gwbl. Yn aml iawn maen nhw'n sâl iawn, so dyna'r myth mae pobl yn meddwl a sim yn digwydd. Ni'n neud y swydd achos ni'n hoffi'r anifeiliaid. Ni mai edrych fel anifeiliaid na beth yw swydd ni. So na beth byddwn ni'n gweud. So gyda rai pobl, mae'r iaith yn mwy cyfforddus yn siarad Cymraeg, so bydde rai pobl
yn hoffi clywed yn ei iaith eu hunan. So, bydd nhw'n falle os maen nhw wedi drist, neu os maen nhw jyst eisiau siarad ar ôl, mae well da nhw siarad Cymraeg gyda chi, a maen nhw'n teimlo lot mwy hapus ac cyfforddus a bach mwy o connection da chi wedyn. A mae anifeiliaid hefyd, maen nhw'n siarad Cymraeg gytre, so maen nhw'n teimlo'n hapusach gyda'r iaith.